No hice palabras, no hice oraciones. El sonido, el silencio influye en nuestras decisiones. No emite vibraciones, pero altera sensaciones. Escuchar con el alma arma nuevas direcciones. Poder interpretarlo es saber ser consecuente en hacer lo que se dice y decir lo que se siente. Tener la vida enfrente y tratando de ser fuerte. Buscar ese camino, escuchando atentamente. Escuchando atentamente lo que te tienta a perderte. Y perdido en el olvido, el reencuentro es inminente, aunque se intimide la mente.